Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Квекай виридалайни хийирлуди Къуръан жува-жуваз чирна ва масадаз чирзавайди я. Вуч лагьана? Квекай виридалайни хийирлуди, виридалайни вине авай, дережа авай мусурман, жува-жуваз Къуръан чирзавайди я, Аллагьдин калам, ва масадаз чирзава, гьарфар чирзава, чӀал чирзава, гьана вуч аватӀа гъавурда кьадайвал, тефсир чирзава, фикир гузва, фагьум, амал ийизва ва Къуръандиз эвер гузва. Къуръандал яшамиш жезва, Къуръандал рахазва ва гьадисар чирзава, Къуръан гъавурда кьадайвал. Вуч лагьана? Виридалайни хийирлуди квекай Къуръан чирна ва масадаз чирзавайди. Вучиз лагьайтӀа ам Халикьдин, Аллагьдин калам я, Къуръан. КӀелурла гьар са гьарфуниз 10 саваб авайди я. Ам берекат я.